What's up, Stirenezo, Mr. Nation, and Latuma players? Welcome to the Nayful Podcast, episode number 63. We are coming at you live at the blog, Electronic Solutions, and if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.com. Today in the studio, we are joined by an award-winning gospel veteran, Mr. Buto Vutela, all the way from Mount Fletcher. Oh, Mount Fletcher. I always confuse the two. Mandiku Nigi Chance. Welcome to the Nayful Podcast. Thank you so much for coming. This is an honor for me. Ukukula umamela umuntu othile and getting to sit down with them. Unjani qala and then zocala uzintroduce gama nefani nestuko. Thank you so much for having me. Podcast Nayful Podcast. Yes. Ndiyabulisa kubo bonke ababukeleyo emakhaya uButo Vutela, the one and only, all the way from Mount Fletcher, Elundi local municipality, eJoqabi, Ward 7. Yes. Ngilehlubile kethu nkwalo uphumula umkhwananzi kuba kwakele uhlanga. Singonongo bonke abantu abatetile. Ngimloyo. Okay. Okay. You were born and raised kwaphayana okanye? Yes, ndikhwela ndizalwe eNqaqa. Ndakhula eNqaqa ndaphuma ndawufunda ke kwindawo ndajikeleza kwindawo ezininzi. Okay. Kodwa ke ndiyinzalelwane yalanda kuthiwa kuse apha Nqaqa. Yes. Okay. Ngoku uzalwayo ni ithini setup endlini ngumama ngutata yonke nani yakhona? Yes, uzala ngumvangelo uVuthela usaphilayo. Tata is 83 years now. Nomama wami Nomalizo ongasekhoyo passed on ngo-2008. Ndikhulula ke kwikhaya elinomama notata, sikhuliswa ke phansi kwesandla sikamama notata. Uqeqeshwa ilali yonke. Ndilambewu ekhula ethi xa ngabo ubona usenza into esilonga ubona umuntu omdala ilungelo lokuqeqesha. Sometimes ungathi mhlambi ay punishment or sasi abuse, kodwa today I can tell you that yaba nesandla ekwakheni lo muntu ndinguye namhlanje. Okay. Kuwe na siblings ezingaphi? Ndingoqala ekhaya sibahlanu, amadodana amane nentombi egqibeleni. Yo. Yes. Kangoba lonto bangaliba ekhaya ukhule usenza yonke into usebuhlanti usezityeni. Awunanda uthi hayi mina ndihlambi izitya ndibheki, do everything on. So nalonto yasinceda kangoba uxesha elininzi nako ndiyakwazi uzihlambela, ndiyakwazi uzayinela khona ngazikwazi uyenza. Andixhomeki uba kwenzelweni. Okay. Pheka ndiyakwazi. Okay. But ine-advantages ezininzi into yoba ungabekwa only uba usebuhlanti qha. Okay. So yeah. So apha endlini nikhula kukhala ophumculo. Obviously ngutata ngumvangeli, so I'm sure gospel. Was it gospel right through okanye mhlambe there's other music that used to come into the picture? Thina sikhula ngexesha la apho kwasasihamba imvuselelo ne. Sihamba imilindo. Kukhona into kuthiwa nguMay. May engimthandazo kusenzo zemvaba ngemvaba ekseni phango 4 o'clock. Kwakujikelezwa ke kufike kuqhubeke inkonzo, kuyathandazwa, kuyaculwa, kuthintintini. Xa imvuselelo simbatha amabhayi wethu sibheke emvuselelweni sibonwaba. But ke sikhula ngela xesha umculo wawukhona umculo wamadodana kwigoca le gospel necele Black Mambazo. Okay. Umculo kuya kufika komfazi omnyama uMaskandi yonke lanto. Umculo simamela ke into ze iDialom Kids oDolly Parton oBrenda ila xesha yaqona. Okay. Do you remember kwalcala lo Brenda ke no ezinye ezi, do you remember if you ever had a favorite song now that you used to sing word for word? Yeah, but I cannot remember exact words, but I know that one of the songs like Weekend Special. Okay. Saswa create amagama ke thina. Okay. Awungayiva Elikuyiva ngalo. Exactly. Okay. And kodwa ke umculo ndawuthanda kakhulu.
engomadodana no Phuzi Chemist nomfazi omnyama uthi baqanga isintu isikhethu nosikandi. Okay, so emadodaneni leliphi iculo lakho? Ngo-195 Yesu wena ngumhlobo. Ninzi uThixo ilanga lethu maninzi kodwa ke uYesu umhlobo yena uba kuba wayethandwa kakhulu lapha ekhaya. Yayintonga kamama. Nawo late naye. Sithanda kakhulu kankangwa nami ithi yanango uyakuhlatyelelwa lo xa sidibene kuzoqala nokumsebenzi onjani ayisoze ingaculwa le ngoma ke sathanda zakudala. Wena umhlobo womphefumulo isakuwe ubona ba hayi ke ngoku ngiyaqalela uyofika kwivesi yokugqibelela hlamba lenhliziyo njalo kodwa ubamba hayi ngangibala laculo lazo word for word from verse 1 to verse number last. Okay, ngendlela alithandwa ngakhona. Okay, but ezinye izinto ziqoqona bazenzeka azibina meaning ngilexesha but ekukhuleni ufanele ba zinento entsha ezityalayo. Okay, it was not just an ordinary hymn. Kodwa xa uqala liba uba ne experience udibana nezanzwili zobomi wona okay ena ndawo yokubalekela inyengo. Okay, then when you have him, have Jesus in your life, yes, xa uthi uYesu ngomhlobo, yes, ujonge izimeko odibana nazo ebomini uqonda ba really xa ujonge emva uthi by the way ndidlule kanjani, ndifike kanjani apha. Yes, kwezinye indawo uqonda ba bezimele bazindigiyile kodwa ke ukwazi udlula uthi indeed uYesu ngomhlobo. Okay, ku 2008 uyasweleka umama, uphi wena ngelixesha? Ku 2008 ndandise high school. Ndandise ku 2008 bese ngiqala uphangela. Okay, bese ngiqala uphangela. But mama ke naye wayevele ugrade naye, she was a teacher by profession. And then she never got sick. Walala nje. 28 ka April, each and every year la mini bancha. Okay, Wakati masters zakhe. La whole day 27 ka April, Freedom Day. So then go whole day ke and ye la weekend I overlap by 27 yayinge weekend. So by that Monday by whole day. That Monday. Ubomi zaphinde fana laqala because uXawujonga, I remember ndithenga inkomo xa umfana wendodana xa ithenga inkomo, thenga inkomo itruck igcwele 10 yenkomo suke eMonti. Xa ifika itruck ithula inkomo ekhaya kwathi cwaka ngathi kubhujiwe nyani umakhesa akekho nyani. Qonba uba ube khona umama awezawududula ityali yakhe abonga yathina jikeleza lilizele atsho uziva bakhonwe uqele wathi kubhujiwe ngathi bekhona abantu qonba hayibo nyani is she really gone and kwangundihita hard ke ngoku khona nyani yabona ba nyani mama akekho kodwa ke qho ke ngoku uba ugraduate ebomini. Yes, like milestones, achievements. Njalo. I remember at some point ebomini kwa akhicikhi. Yasiqomba okay unida elagama elithi kusaba right from umzali wakho. And ngokuqomba ile kwaziba right kodwa for the fact ba kuchumama kusaba right. Kodwa ke through it all you learn to trust in him. Yes. And ke ngoku and notata impilo yakhe aqala bangene ngoko. Kodwa ubomi baqhubeka, life goes on.
and ayincedayo kuba sikhulisele emthandazweni. Okay. Sikhuliswa ngomthandazo, sikhuliswa ngezwi. Okay. Yes sir. Okay. I think before we get into you kulendo yemiculo as well, before we get into you be deciding to become a gospel artist, dinengoma zakho apha endifuna decide wena okanye utsho ba which from these songs eyona sine tournament. Okay. Tournament yengoma zakho. Sasithelekisa zonke ezowina apha ingoma ophume nayo. Okay. Okay, so sino ndiyakholwa. Okay. Sino ewe Yehova. Ungcwele Yehova. Ngomusa kaYehova uzondithwale Nkosi sihlangene usindiso Yehova uyangibona. Ikhona ocinga babemeli bilapha engekhoyo. Zonke ingoma uzibizile ayizo zami. Chino ChatGPT. Okay. Okay, let's do it ngahlobo. Let's do it ngahlobo. Okay. Ndifuna ingoma zakho ezi-8. Okay. Phosalomnatha. Phosalomnatha. Denzela uncedo. Ndinika amehlo. Ewe Nkosi. Ewe Nkosi. Kuyenzeka. Uvukile. Oyini. Kanibeke endaweni ebanzi 8 enkosi mzalo wami. Uyanda. Uyaqitha kula 8. Because ndikhona ngapha kwi gospel khona kumaskandi. Oh okay. Okay. Masithathe as a gospel ka. Okay, let's do it tournament ye gospel. Okay. Uthenga Denzela uncedo. Oyini. Kubana wina between Denzela uncedo na oyini. Denzela uncedo win leyo clear. And then number 3. Ewe Nkosi olothando. Between olothando na ewe Nkosi ngopho winayo. Yo, sibambe namanqako. Mina siphume ne1 ezofika ize nondenzela uncedo. Olothando kundenzela uncedo na olothando. Eyesine nehlanu. Ndinika amehlo soyame ngawe. Yo, tough. Between you and I, the winner. Sibambe again. Kodwa ngisoyame ngawe. Soyame ngawe. Manje ukuthethelele so soyame ngawe ngapha nalo 6 no 7 u6 6 no 7. Okay, kuyenzeka okumanye nguThixo. Okay, so yiphi winayo apho? Okumanye nguThixo. So sine top 4 ngo. Usoyame ngawe, ngoewe Nkosi, ngokuyenzeka okumanye nguThixo. Ukuyenzeka ngolo usukileyo. Kusoyame ngawe, ukuyenzeka. Seqala ngapha. Kodwa kaloku ngokuyimatch up ngokuyezi 4. Okay. Eziwinile zingapha ya. Zezingapha. Kudibana zona ngokuyi2 ngapha yi2 ngapha. Okay. So usoyame ngawe kolicala. Okay. Okumanye nguThixo. Okay. Ngapha ubuthe yiphi kanani? Kundenzela uncedo olothando ngapha ya. Okay. Nazi ke ngoku. Apha kwezi zithi olothando nondenzela uncedo uphuma nephi? Ayisiqobo ezo. Funa ukhethe yona ezoya ku final nezi zithu zingapha. Yo. Denzela uncedo. Nangu ufikile koSemi. Ngapha kwezi zithu kusoyame ngawe noewe Nkosi. Ewe Nkosi. Usoyame ngawe? Okay. So kundenzela uncedo kube ibe ewe Nkosi. Final. Yo. Ay ziyalingana. Afuna kuphume ne final. Zombini zadekza more than triple platinum zoyidumbini. Yo. Kunzima ukhetha. Ngoqanda icula nwandi icula aphi so singaphumeli. Okay. Sisi wena ukhetha A because is 2. Ewe Nkosi ndenze uncedo. Ewe Nkosi has to be number 1. Okay. Your greatest song from this tournament. Ewe Nkosi. Yeah.
simnika ikapi yakhe ngoku Nkosi as your greatest song. Ayithengisile la ngoma. Hayi intenzile umuntu. Uphi ebomini bakho at this time ngoku urecordayo kanye ngokuthi gqi idea yakhe? Ngosi recorda le ngoma we celebrating 10 years of marriage nonkosikazi. Qoqa celebrate I milestone sibesenzela abantu celebrate nabantu sibenzele into esavuyisana ngayo nabantu. Yes. Yeah. And ngelo xesha ke industry was still better than it is now when it comes to sales and ubume nje be industry. Xa uthetha nge Orient Theatre konba kuzokuba khona ubutho ovuthela kube khona umvulo. Yes. Uduba ndiyafika ku promotion kodwa thina sisa artist besenze I road shows senze promotion street promos kugcwale kuthi. Ubona awuno believe but ivito indebe ndandiyama ngayo yayithenge cash ngenxa yezingoma from the street promos. Where's le ngoma ethi ewe Nkosi olothando yo ezo albums ayi2 wama ngeveki it's easy to sell 20 to 30,000 copies ngeveki ubona. And ithethe ngese shops ngithela mina ngezo hard copies ubona ba. Yes. Yo direct market. Yo. Life was good at that time. Unlike now. So I can tell a story ngengoma nganye from ela xesha. Because see and I charts yayona ayibalekile konba la ngoma iyahlala almost 2 full years top charts. Konba I'm one of the artists ezenza amaculo from inline churches aba fashionable. Yes. To an extent many musicians zalandela ba intoni lithandwayo apha emaculweni abengawanaka ngamaculo bathi bawanaka amaculo because of indlela esesezwa ngayo nendlela abantu bewathanda ngakhona. Xa uthobisa ichart ungena nje music ubone ba okay nazi la CD hleli phaya. Yes. Njalo ungena jet music ungena so zonke indawo ezithengisa umculo ubone ba yeah it's doing it. Nansa pha. It's doing it. Poster yakho sithi kula section upha. And abo seqala khona siqala outfit. Uzonze cover because I always say the cover yakho is your payslip. Indlela ekhangela ngayo CD yakho or into poster yakho it tells a story. Uba uzofuna elegant nomqala esinxibeni so that I graphic designing ingasokoli. Yes. And yenye yezinto ndandiwena ngayo leyo thana abantu xa ujonge ibona iCD qomba ke is president iyazithengisa yona I presentable so yi secret leyo abanye abantu abangayinakiyo aqonda umuntu kwe iphaya shelf langaze lokuva apha ngaphakathi bayithi into. Then when you place your song ingoma uqonda ba it hits hard eqaleni yabona welcome ngayo nje sibeko ubona athi siyezansi qomba sothi hayi I'm sold. I'm sold out. Yeah. Okay. So yeah. Nigqiba 10 years uthi let's create something my wife esizo celebrate. Ne albums zami. But xa sigqiba milestone senze enye i collaboration. Oh yes. Okay. Yes aqhubeke ne albums zakhe nami qhubeke nezami. Xa sigqiba nje anamkhamba let's say 5 years. Undenzela uncedo xa celebrate 15 years. Undenzela uncedo 2018. Okay. Nangosi owa abantu ubone 20 years successfully 20 years. You we owe people. Hey uqala umncane because it is somnyama. No. Yazi hey abantu abaninzi xa benjikile bathi hayi man he looks so young. Yeah. I'm not young. Okay. I firstborn yam ka 93. No. Oh, yeah, you are not young. You are not young. Okay. But a secret. Kungaki yonke into. Beziqondile. Preserve. I always encourage a healthy lifestyle. Yes. Exercise. Because you know, especially xa notata. Thina siyonqena ukuzazi ubume bakho.
health wise yazi ba ithini blood type yakho utya ntoni what you eat yenza ntoni uba utya banana wenza no banana empilweni yakho okay yes and nokuyoke kwagqirha siyonqena siyoyika asifuni akho mntu oyika injection ngathi ngutata ngajona ngoku kunento kunophulo endibhizi lilo ngoku umzekelo lokuqwasho tata kuba kukho umhlaza wobudoda that is killing destroying amadoda ngoba siphakama sekulate athi umuntu ebone ndiqhumele encinci angalinaki khona nento ethiwa prostate cancer yona and yenzeka xa kutheni yenye yezinto that is destroying amadoda abantu uqonda ba yo lo muntu umkhangale ngathi kanti semncinci kodwa adisappear aphambi okay so ndizakulanda lento that is very important to understand uba umzimba wakho kumele uphatha kanjani preserve your body a healthy living is very important and ukuthi emzimbeni wakho wazi bume bomzimba wakho anything weyibonayo sulinde uthi I know I'm right okay go and check it yes okay yeah let's this is from until now this has been amazing let's go back again okay esikolweni uyafunda primary up until high school njengoba ufunda nje uthi ufuna ba yindoni I always wanted to be an engineer noba yephi na no like bendithanda kakhulu mechanical okay so ku mechanical not just an ordinary diesel ndiphume esikolweni and by the way usela 7 wayesabhalwa external ngelo xesha if I know grade 12 ngelo xesha okay then ndaqhubeka ndaya I went with technical high school not just an ordinary high school yes technical high school then from there ndaqhubeka ke ndaprocess ne-exam from there ndaya kwinto ze apprentice ndaqhubeka ndoqualify ndabuya travelisha ke ngoku amazwe ngamazwe I've been to kumazwe njengo Germany I've worked for big companies and again I think utata wami wayekwazi wayethengisa inkomo asemnesikolweni yes and ndayi achieve and akongekho lula kukhona obhuti o Mr Nkente balapha eMdantsane ndadlule ezandleni zabo lapha eborder ntontoni Poratek yeah okay Mr Nkente that played a vital role ekusikhuthazeni balento eniyifunayo ndizoyi-achieve ukuyongena kwami kufumana kwami apprenticeship Mercedes Benz it was through him one then ndakhulunyisha ke ngoku uba ndiyondi further studies zami and qualify and I don't believe and kana ndiyo qualify mna I was the only black man amongst the white people and that's why 12 qualify kwethu okay and lanto uzixela uba uyayifuna into and apartheid ngaxesha yayisame ngenyawo uthi ungena emnyango ubukhwazwa ngamagama ngaka Godfrey na I don't understand these dark green monkeys we used to be called dark green monkeys but asange sibe se rebellious was anqomo ndiyayifuna lento okay and I pushed ndabuya ndaqualify ndawuphangela nabikwazi ukususwa i-engines from other provinces it was so specialist eMonti apha West Bank kanti xa uxalela top dog I'm telling you hayi hayi kuthiwa specialist suswe apha ndifake iflight ndiyojoin ingxaki ese Cape Town Bloemfontein wherever and I was lucky because ndandiyithanda lento nabantu bebenditrainer as long as you were hungry bakunikeza lifunayo okay so nangoku I still say ndiyathanda ukutransfera skills senali iphupha lokuvula one time indawo enza apho kuzofuna khona uzotrainer khona abantu abasha transfer skills nalapho ndikhona I started into ye agriculture currently i-tractors esinazo nento machineries esinayo siyenza ngokunokwethu xa kufuneka ilungisiwe kufuneka ukuthini so ndinophupho lokuvula isikolo yabona labantu abatsha abazofunda lento ebendiyifundile
even if mhlawumbe omnye khangada abe afumana ichance yoba abheke mhlawumbe kwizikolo ezithethe as long as I understand lento liba yenziwa njani ahambe uyifunda ayenze ihambe yomnceda. Okay. So focused elhlobo uthetha ngalo, you had one job, you had one goal, wahamba ngayo through yakutravelishisa. Where does music come in? Umculo besikhula kwasesikolweni ndangicula khona ke fine ke ukuba professional ukuya kwethu ngenkonzweni yakhona le nkomba si youth the guilders don't lapha secretary town. Then kwakho iphupha elithi it was me and my wife, the co-founders khona igroup kodwa yes baba le gospel group. Said hi man, let's form a group within the church. Sa chekishana abantu abatsha angathi bayathanda ukucula. Saqasa igroup kodwa isibaba le gospel group. Even goes abe nqonqoza icompany lezinosinceda sancedwa icompany ya eownwa ngu Dr. Sifumba ugqirha wamanina apha eZantsi, gynecologist. Wa khona icompany kuthiwa nguZ Records yasisign siyisibabalo again, then saqhubeka then but from 2001 then go 2005 then I started my own record label, which is Good News Music. Then I recorded my first album. And a grouping was a grouping. I can't come to a little ba dinga no copy album or solo album. We had so many vocalists as good. Within the group. Yes. But by calling, all into they calling. Yes. No, it's fine, you are doing well. But when I as a person, and line then that was exclusive grouping. The grouping, I started my own thing. Uphuma wedwa okanye uphuma nongosikazi? Hayi lapho mandodwa. Okay. Yeah, now uphume a grouping. Asebona uba I qhubeki. And because of imeko ekakuyo ngelexesha I could not continue with the group because ubizo lwam lalun challenge kwizinto ezininzi. Yeah. And ba understand ban release. Okay. And engekho into engathi mhlawumbe igroup yayinongaqhubeki kuba kungekho mna because yayingamanga ngam. So yeah, la nto lutha calling. Okay. I remember man ngeze sikhathi sasikhula nyani early 2000s. Yayiba zi group for the most part. Abantu abaninzi started off as groups. Uqala kwethu sifika kwikona group iLord Comforters, with it mission, imasi zakhe, soldiers of the cross, iManconde, so many groups ezazikhona. Noba uya eGauteng kuni IPCC kona iPure Magic ukuya then njalo then Joy Celebrate ifike later. Later not uqala ezoqala igroup oza kwezindumisweni ezamakhaseti Stars of Tomorrow ukuya njalo yayizi groups oqomba xa zibambi already ibithi ngci usuku in one weekend kuthiwa mhlawumbe kuthiwe Nice na Plate George concert ezo sonke kwazi liqo yabona baphume kuye koNoport kuyo le kotshona esandawo semaphandleni. Yes. Yey umculo ngelonxesha wow awusengumculo man. We man. Yeah. Thinja amaxesha ke kodwa ke savela ke iqalisa isolo project ngovuyo ukuza ke ngokubavela obutho. Yes. Ofuna komamlusanda yayikhula ngokhula ke ngokulento yebo. Okay. And then yengoku safika thina saqoba okay asiyenze ngethu indlela. Yes. Then yaba more fashionable. Okay. Yes. Okay. So ngeze sikhathi ke ngoku khona lana kuthiwa i-freshman kelixesha niqala ngalo you record your release, who were the other people that were on the rise as well? I remember sasenza even as street promos kudla kuba ngoDumi Mkokstad Osifiso Ncwane obutho bethusile o MC ya nabanye man abaninzi yo obabo no Osgwili nabanye sila odibana xa sijikeleza kwezindawo ubona
yakhula nyani industry yakhula then uza ke osisiveliswa abaye besibukela kubo nabanye ke oLundi Rebecca mama Rebecca nabanye o Deborah Fraser uqhubeka nje then sayazi iba iqheleka kakhulu lento uba ye solo artist and yengoku kuvele i-record labels ngokwezininzi one obula or EMI or njalo so many big companies. I remember, by the way, uqasa kwamucula and bendijikeleza ngondiyocela ndiyofuna usayinwa ke ngoku now that sendizimela njengobutho ovuthela many companies sathi kuzibuza ne demo mos bayimamela bathi ayiyo lento esimlembe usityala ngayo le. What I did, I went to the streets. Okay. Yangabantu from the streets abathanda umculo wami aba create demand bamani bofuna city yami shops. Oh. What wakhanga inkonzo ngifana phone call mama. By the way, kuba lobutho caba alithonelanga kufuna ngisidi yakhe kuma Gauteng njalo. Then ngiqhubha isidi mina marketing strategy. Ngiyami ngezibhasini. Ngiyaba ndine 10 mhlawumbe ne box 25 copies and yaba ezizime marketing. Because I pass a long distance. In about the depot driver. Undlalela aba man. Bayimamela ibhasi suka apha Eastern Cape Town. Izantu befika Cape Town but manje besila abantu kayiphinde dry yewe kayiphinde dry bayifika pha by the way babuza udriver kubani locula lapha bese embonisa ngubani ufika kwakhe pha uzobheka mhlawumbe eBellville ufuna illicit kabutho ovuthela njalo yakhula ke leqombo ke bantu eziya Durban eziya Gauteng njalo. Then yakhula demand yabazi companies ezileqa emveni kwami zifuna mina and sithi no I'm fine now I'm sorted. Okay ngoku sowuphusha wena ke ngoku. Yes, I was sowuvule yami record label. Okay. Independent. Okay. Yeah. Because ixesha elininzi abantu besayinwa zi companies and abona okay baqhilazwa abanye abantu kwezinye because kudliwa abantu babo ubonise kusiliwa sogcola indawo emaphepheni that the right. Okay. Enye izinto ziba i-blessing in disguise. Yeah. You ungathathwa kanti uThixo unecebo no. Lamnyango uvalwe ndinecebo elibhetele kunelo ubona because ndafunda ukwazi ukuzipromote. Kanti ngokuba uba bendipromote icompany uyahlala relax ngoba icompany does everything. Manje ikhupha ibudget uhamba ngestudio yabona kanti icompany yakusenga. Ngoku I learn to understand as umuntu uqala. Uba ndikwazi ukuthoba kuwo so that you can buy CD yami. Then you understand umuntu ke ngoba umuntu lo ungumuntu onjani. Ufunde ke ngonabantu i-behaviors zabantu. Then when you write songs uyazi ba okay udilisana nabantu abanjani. Yes. Yabona. Okay. So anaye to an extent yandinceda lonto anayo album ukuthiwa hayi la lothule shelfini. Xa ithengise kancinci mhlawumbe ithi hayi gold. Yabona xa ithengise kancinci. Okay, so how many albums do you have now? Now I have about 18 albums. Oh, veteran. 18 albums. I'm 22 years now in the game. Yes. You and how many awards do you have from your lifespan? More than 23 awards. Best isiXhosa kwi-Satmas, Artist of the Year, Song of the Year, kwi-Ngomas, kwi-Crowns, you name it. So these awards and nazo. Take me through the first one. You get the nomination, or nominated for Ndoni and or nominated against nobody. Crowns award and ndayifumana yokuqala best traditional. And nominated Osisithobekile Worship House. I remember I could not believe Worship House. Come top school Worship House. Komba. And then to extend the award and you win back to back. Then it was 2018 the winner the nominated Artist of the Year, the Song of the Year. I came second with Song of the Year, I win Artist of the Year. And 2015 I won by the way, did you live later? Okay. Ngoma eyandinceda yavula iminyango emininzi. I won best traditional, I won Song of the Year. Song of the Year kwi-Ngoma, Song of the Year
ECMA, so many awards, man, so many in that year. That year alone, I won about 7 awards. That year alone, 2015. So maybe you wanna remove the one that we already said by Yona grade Fagele. Too many months. Okay. Too many months, no. Okay. So Ingo was zinendawo a special. It's like abantwana bakho. You can't really choose ba. Now, by the way, even at Durban, did master station one day acula. So I've moved paya hands. I did dwell alarm. Genza inceba ngundenza uncedo kulo. Genza inceba bakuni line up yomba ngoma mouse perform and get ready. Ye Gauteng banengoma line up yabo Cape Town njalo. That's how special are my songs. Because abantu zibatacha ngendlela i-testimonies ezilapha inbox ezinye iqomba uyikana ushare nabantu. But all I can say, through it all, I've learned to trust God. Because akholula khange belula uba uzake ke uhlekwe uhlekiswe ngawe awuyazi into but uThixo uzibona ukuthi hey if uthemba mina uqonda ukuthi unga understand by yintoni engaka ithandwa kulomuntu. If you remember ukufika kwencandweni everybody was asking bang abantu bathina babacula ngolhlobo what mighty buya Nkosi uJesu ngo-208 mighty buya Nkosi uJesu umqhane ncandwe so zama ukuthi abantu beqala bakustudish bakumamela and then they relate with you nakonke banjalo uvula amazibo ngumazama endathi bakugqabha godubulo nyani ndandabiza ndocela umongameli ngexesha engumsolozi 2011 2012 yangoma ethi Olothando. Nangoku le ingoma yaqomeni ungayihleka nendlela yenziwe ngayo ayina ze fill ins ayina uscopen yah buya if I may call it zonke izinto ezenziwayo ayina kurolwanga kuthiwana kuna fill ins akunantoni nqenqenqenqenqenqe Olothando Lota bona thando lwakothi ixo wonke umuntu nokusetraining nokuphi noba hayi yawukuthi le ngoma nangwana uba kwi performance na performance uba ngayicula la ngoma akangena ubutho ovutela station. Ilana ithi namhlanje ilana yakho oqonda ba zeziphi ezingoma uziplanele ba uzasiperform. It's always the case ke you play na kanje xa ufika apha uthi xa ichinje yonke lento leyo. Kodwa ingoma enqinisele basozishiye ku line up le ngoma alikho elinye ithemba ngaphandle kwakho moyo ongcwele. Olothando i-set or i-medley ka Olothando yami nedwala yekwi medley kandenzelwe uncedo no oyini bene set yemaskandi. Hey kangoba kuba uthi uDuminko kusathi one day bavuthela amahita ngaka waphefuma kanjani noma kunzima nangoku uphuma stage kusakhona into ezifunayo ondothini na ndothini na doya phina kandi lahliwe izingoma ezithandwa kakhulu one ngoba zikuthatha zikuconnect ngomathi andiboni ba ndiyazama yabona bakuthiwa ndiyazama sisikhethu ke apha asiculi pha siyombela uba ukwazi kombela ondibona ndiyazama ndiwe ngazama abantu bekamabala andiboni na ndiyazama kiyo ndiyazama ndiwe ngazama abantu bekamabala sisikhethu eso veza uAfrika bakho but umamela maskandi wami content yakhona it's biblical. Itheme say one no one cula isintu endla kuyiverse ba imiculo ayihlabani yabona. So ndiphume ke ndiya kwi gospel qom. By the way ubuyazi ba igospel qom yaqala ngubutho ovuthela 27 xa kuphela 2017
I introduced i-gospel gqom ngala ngoma ethi Olothando nezi remix ka Olothando. Kwatrenda kwakhona abayigxekayo hayibo ngabe uThixo khona kulento but by the way ngoku many musicians many big musicians sentoni gospel gqom. So ndizregard as the pathfinder ubona sometimes xa uThixo sithi i-right lonto qhubeka nayo ubona because uvula iminyango nguvula amazibiko. Yes. Okay. From the start until now, konge kuhamba smooth. It seems from the story, konge kuhamba smooth, yonke into ihamba kakuhle. But I am definitely sure you've run through challenges. Uthi ungathi konke kuhamba smooth. Hey. Abethu intonga kule industry. Uba uzange ukukhutshwe wena kwi-line up so ukhona kuthiwa hayi kuthiwa masikukhuphe sawufaka i-artists bembini endaweni yakho. You ask yourself why. You know, no ayikho indawo engenazi politics. Uthi hayi kuningi. Okay. Kodwa akukho konke. I've learned to trust God. Yes. Kunabantu siba undermine abasemakhaya. They have sustained me. Abantu athi xa inomgidi ndifuna ubutho Vuthela une package yena. Uzongiqala xa ivulayo umgidi wami wane gospel athi phaphana phakathi andithi maskandi asayiva lapha accommodate ama 2K the gospel gqom yakhe. Those people ngabelungu ba. I-festivals ngavala iminyango ndiginci because abanye abantu xa bengeni uyavala ukubona you bad mouth ungazi ba bekwenzeke intoni on bad mouth ungangeni tu ubone kugcwala i-artists from other provinces kodwa kuba hayi manje kule event bekufanele ndikhona nje because it's not that I'm relevant and andibonakala and I'm every year ndiya release umculo othandwa ngabantu and my people loves me. But because of politics. Yes. It's called politics. And the politics is the industry. Have destroyed so many good, talented artists. You can count a lot without mentioning names. Yes. Because industry ngoba isafana naqala. Sekunemingenela emininzi. Okay. Nama nisindanga dibene nentonga ezininzi kodwa ngoba omnye umuntu ngathi hayi nyansi xa uthi it's a survival of the fittest. Nokuthi hlala emthandazweni do what you do best and sometimes ungathethi kakhulu. Okay. Bakhona ixaqombo ke libona I need to keep quiet now. Just do what you do best. Okay. Because abantu awusazi ube imali uthanda umuntu wonke. Okay. Omnye uzothi hayi angxolela unensimbi ethi nqenqe athi omnye athi ndithanda kanye lo A1. Yes. So yazi okay ithini target market yakho but mina I'm blessed ukuthi ndithandwa ngabantu abaninzi abantu abadala abancinci la mculo wami udibanisa abantu abancinci nabantu abadala. Yes. From all of them, which was the hardest knock and how did you overcome it? Enye okay COVID. Okay. Thatha yonke into. Yeah. We could not perform. Ezavala stores. Kwanzima nyane. That's when I went back to farming even khule ngayo. Okay. That ukuze ngabukwa frustrated bene into endiyenzayo. Because I have to put food on the table. Nabantwana funeka befundile. Funeka betyile. Ndafunda lana. I went back to Genesis chapter 1. Masisebenza umhlaba. Ndaqala lapho naqa khona i cooperative with my children at Gedlu Mhlanga Youth Co-op and Farmers. Elgama lithi Gedlu Mhlanga. Enilithatha from Isduko. Otata bethu babefuyile behamba amazwe ngamazi. Because by the way sisuka phezulu eKenya mos. Yeah. Singabe nguni sonke.
so lokho ngizobe behamba besuka kulamazwe ngamazwe bebamnemfuduka yenkomo zabo negusha zabo xa befika endaweni afike kugcwele lanto iphathwa ngamantombazana akwaZulu letutwa ngumhlanga baphatha yona xa besibabona lento inhle bayigawule bayisenkosini. By the way thina singongwali yaqala yagawulwa sithi lanto singongwali abenza lanto ayishakazi crawl lanto lasasibaya sihle abegawula lanto babegawula bayagedla bahambo sicengezela phi enkosini ngalanto bafike benze ubabhlanti yona. So babethi besithi ukuthi kungekho nto baclearishe batsho kwakwazi inkomo ukuthi kwendawo apho bengekho nto kuthi kuvele into bathi sigedla umhlanga kuvela izizwe kuvela imilambo nemilanjana. Okay. Yabona ukuthi out of nothing kuvele something. Thatha igama lithi ngokuthi as a man you provide. Yabona. Then uthi ukuthi bengekho nto kuvele kube khona into. Today xa uthenga ogedla umhlanga we are supplying the big stores or spa. We have attracted the big eye from Potato SA. We have partnered with Potato SA from last year. Silima about 252 hectares of the land. And Londo leyo ayivelanga yenzeka nje. Ukuthi uphume uzinikele qomo ke ndiyayenza lento. Raining or not. Namhlanje we have Kauti chips of Frymax as bala potato ezeza chips zisuka phi egedla umhlanga. Sithi abaproducer la potato. Yabona. So ndafunda ukuninzi ke ngoba uyakwazi uqhuvala ngapha avule ngapha. Yabona. Zavala festivals sakwazi ukuphila. Then kwakhona ngoku abantu baba nemigidi nemingcwabo nentoni nabo basustain antona layo. Yeah. Big companies ezinjengokhwalo funeral service. Exactly. Ubuliyanda no data. They've played a vital role kuthi sisi musicians. I remember besla kodibana basibize singono bethusile ngapha nangapha bathi boto yangapha yothuthuzela because families were bleeding. Yeah. That out of inhlungu Thixo kwazi ukusustain. Yeah. So I take my head off for abantu abanjalo. Nangoku basasebenza nathi. Ubona you understand the struggle of a black child. Xa kuthiwa ithi urhulumente uvalile ginci ubona ba uThixo avulele ba intunja kwazi ukuphumela. So kuninzi ke out of each challenges esidibene nazo ungathi ezinye izinto zisivise ubuhlungu kodwa zikhona esizifundeleyo out of the bad. Yes. But kwavela kuhle kangamande ndithi nango ezinye izinto esizifunde ngeCovid ngasohlukana nazo. Okay. Yabona because zisifundise okuninzi. Okay. I think we are about to close now. Udibana phi ke ngoku no nkosikazi? Dibana enkonzweni. Sasiku church choir. Kunye. I remember ufika kwaMebemondi ndangela khonza kwa 13 eMqoboli. Okay. Kodwa kusuka kwami yena uhlala phi? Ndangihlala kwa 17 ngoko. Oh, okay. Then kusuka kwami eMdantsane ndawuhlala eTown. Ndakhonza eTrinity wena wayekhonza kwa Nondlwane. Kwa 8. Apha kwa 8 na kwa 3 kwa Mira. Okay. From there wehla waya wakhonza eTrinity sadwana eTrinity ngochurch choir. God, I can tell you wandibaleka for 3 full years ingafuna unbo. Kodwa lenzithi mina abakuwe ndibona unkosikazi wami. Hey. Sathatha ngonyaka ka 2003. Okay, after like 3 years. Yes. Uthini xa umbuzo? Uthi kwasuke kwathini ke ngoku? Uthi andamothusa wayengekho ready. Okay. Athi yo wandothusa. I was not ready. How did you know you were ready when? Mna ngathi mhlambi uThixo wandinceda ne. Ukukhuliswa. Okay, qala enye into mandiveze le nto ba ukhula phakathi kotata nomama. Kunento kuyityalayo emntwaneni especially umntwana ebantwaneni especially umntwana ngumfana.
nomntana oyintombazana actually mangathi umntana omfana kulento kuyityalayo so indlela bebephethene ngayo umama notata yandenza aqomba okay ndilangazela ukufunda when is the right time to get married ndandibuza imibuzo emininzi mina uba uyajonga but the best time from 20 years uyotsho ku 30 years it is the best time especially for a woman ngoba once you reach 30 years then after 30 years ufacana ne challenges ezininzi when you are giving birth so between 20 and 30 so lula awukho kwi risk ezininzi bangatsho nango abantu abafundileyo ngakwelicala kodwa ndafunda ezo zinto ezo into enendilangazela ukuthi kuko konke endikwenzayo I knew that I'm going to be a business person and ndikhala ukuthi abantwana bam bakhule sibe bade babe ngathi ngo brother bam ngo sister bam sikwazi ukuthatha i-business ndingabashiya ethafeni akhonto ibhlungu ukuthi xa uzaba nomntwana soqombule kwi50 uzamshiya endaweni lomntana lo because ke i-life cycle yomuntu akusafani naqala ngoku kwabaye kunzima ukuba bafike ku50 yabona abantu abaninzi abadala ke babefika ku 70 80 and nako nawo 100 ngoku xa uzathi at the age of 50 kungona usacinga ukuthi hayi ndifuna utshata usafuna uba nomntwana fine ube nayo umntwana at the age of 50 ubona then uthatha for sure uzawuthatha nomuntu ona 20 into or close to 30s abe nalo mntwana uzamshiye phi lo mntwana lo because uyakhula umdala yabona yinto eyandenza abantu balangazela uba ndibe nabantwana ndizale ndigqibe yabona ogqibile ndagqiba i-last born yami ka-2009 ka-2010 sorry ka-2010 so ndagqiba because ndirhalela uba at least sikhule kube lula bakhulise uwe uvuka nabo usefresh usenamandla ungathi ngoxoxobo hey nalo wisdom manifunde bomini manityala balapha kubo bese bene comprehension bekwazi understand yamba nabo ubayithu ngoba ubayithu waye ngicuma mhlawumbe umkhuluwa lona ngunantsika umhlawumbe imanager okanye yesibon leya okay hey almost it makes sense how it's in real life ndiyayibona ngalo hlobo lakhona benibhale everything but the way everything went is not what I had planned, but this is amazing. This has been amazing and ndifumene lukhulu from yonke lencoko yakhona. I'm of the understanding ngokuba ixesha lethu lisiphelele, but I would like to ufumaneka phi if mhlambi kule am audience mhlambi is not familiar bangakulandela phi wena bangawufumana phi umculo wakho yonke lento yakhona ndikhona ku Facebook Butho Vuthela Updates okay ndikhona ku TikTok Butho Vuthela Highly Favored ndikhona ku Instagram don't go regular kodwa ke Butho Vuthela Highly Favored okay those who want to call me 073 2616 401 073 2616 401 both on WhatsApp and normal calls for bookings engi number elula ngu 0822 16 8822 0822 16 8822 I'm available nomgidi nomtshato nantoni siyamnandisa siyamnandisa by the way I'm also nominated na kwi Song of the Year kwingoma month end ka August nabantu bafuna undivotela simple SMS ingoma SY03 okay cala uyithethe kule camera okay cala nivotela Butho Vuthela ubhala nje SMS ethi ingoma she space kancinci ubhala SY03 uthumela kwinamba engu40439 bale SMS ethi ingoma she space uthi SY03 uthumele ku40439
by the way nakwi best traditional league dandiwina nayo ubhale SMS at ingoma TR07 ingoma TR capital letter 07 thuna kula number engu 40439 suye nazo ephondweni siye eGoli ngemonth end siyilanda. Okay, what are your closing remarks from for abantu abakulandelayo for nakuwe xa uyibukele? Okay, masiqale ngawe. Xa uyibukele, what do you want to say to yourself? Ndifuna ukuthi kubutho Vuthela lo ndinguye. Keep going. Press on. Forward and up. Keep loving people. Keep respecting yourself. Xa wenze njalo, you'll go a long way. Ndifuna ukuthi kwi all the event organizers we are available. Masenze njengezinye provinces. Xa senze njalo, ke senze thathe eyethu province ibeke phezulu, then ke ngoku ezinye provinces zo benefit. Thank you for supporting us. Groovy Christ, young man, kane company yakhe that is believing ePhondweni. The second le next week, so stadium. Uzobona the ABSA. One of the cream of the province. Ibala oVusinova, obutho Vuthela, obethusilo o ikhona sabe sipha. See to try Afro Soul osuke SA. It's Afro Soul meets gospel. Okay. Sokuhle kakhulu man. Okay. And yengo I'm glad abantu bethu they are buying tickets like nobody's business. Sizabe sikhona. Ithi lando iphondo lelethu yeyakho yethu sonke. Okay. Abantu abayithuba ukugqibela, what message do you have for the wife and what message do you have for the kids? Ndifuna ukuthi thank you for being the person that you are. To the wife. Enkosi ngokundenza lo muntu ndinguye. I know you are my manager. I know we make mistakes ebomini, but we don't capitalize on mistakes. We learn from mistakes every day. Kubantwana bam ndifuna ukuthi keep respecting yourselves. Love yourselves. Ihlabathi lifuna abantu abazozihlonipha. Xa ngigqibeza khona into kuthiwa i-pitch lendlela alivuthwa. Ipesika iyendlela ayivuthwa. Ndayicacisa nganye mina kodwa uzihambe lokhana eliqala litsho ukuthini na. Utsho lo mazwi. Keep loving yourself, respect yourself. By doing that, you'll go a long way. Okay. Close this with your favorite Bible verse. Zininzi. Do to others what you have them do to you. Yenza oko kungangenziwa nakuwe. Xa ijikiza kuwe kwazi kuyi accept. Yabona. Inye verse endiyithandayo Philippians 4 verse 12 and 13. We can do all things through Christ who strengthens us. Yabona. Singekuye asinakwenza nto. Hlani kum nami ndihlale kuni. Enkosi kakhulu, thank you so much for coming through. Thank you for your time. All the best in everything. All the best in the awards. I will push for my episode to drop here before kuphela inyanga so that people can. I will just create that clip for Wena and then push it on my own side as well. All the best in everything. Thank you so much for coming through. This has been the Nayful Podcast, episode number 62. We are out. This podcast has been proudly brought to you by Leptronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Leptronic Solutions. Email us admin@leptronicsol.com.